ha o sheba the relationship ya ntate Tonakgolo le the commander, let's see pass hole ya bona gore there's something fishy there. Mmuso o na go lelang ka corruption ka ona day in day out. Ha ba tlosa Molele commander ga o sa Tonakgolo se go fa motho ke yena mo tshwara ya okay ena ga tla lwantsha tooth and nail o kana ha re go dumela go jetse ha ntse ke phela nna ha ke dumela o nkutlwa ke o sa poletse o ke motho a letswe wa ntho wa Tonakgolo ka hore o tla imela ke flaga ha ba mmuso o ka diwa ke opposition. And today how so to sue Molele mona ka tsela tse dubious ona Molele o tloswa mona na go bane a pimpue ke mama kana tsa mo record go so se re fa motho ka sesole ya tla mona mo go sa ka go phatlalatswa president wa ba